Ya. Ya, Wel. Ya. Ya. Nah. Duduaklah. Apo, apo lai? Deh. Ado mandanga caramah tadi, eh. Santa ko, ah. Caramah apo? Caramah. Yo, duduaklah lu, beko panek macarito den beko. Ah, caramah apo, deh? Caramah Abdul Somad ko, ah. Apo lah caramah Ustaz Abdul Somad tu, dang? Iyo, kiro ba, dek ayah dak, kalau awak maambiak tanah urang ko mah. Tapi ka tanah situ mah apo jak, eh? Kadang-kadang menikmati yo den caramah dak. Ah, kiro dek ayah dak, maambiak tanah urang tu awak, ah, dipertanggungjawabkan bisuak mah, ya. Itu iyo nyo, padahal dak ambiak tanah urang mah. Dak tanah awak tu mah, dak hak awak nak awak ambiak tu mah. Itu tangguang jawab kan. Jan saektar, sajangka tu ambiak, dipertanggung jawab tu di akhirat mah. Dak di akhirat, di dunia ditampa dek Tuhan mah. Wah, anu nyo, azaban itu ado-ado musibah dek awak. Ang lah dak itu ambiak tanah urang lah. Lu cegak-cegak tangan ang lah. Eh, aden ko lah musibah namo dek den ko mah. Ka aden yo payah, den mah caritonyo nan mandanga dek den, cek den. Ka tangan den yo payah dek itu. Urang.